Orang masuk surga itu bukan karena banyaknya pahalanya, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Nah, jadi ko meloki tama suruga, alai sara dosata. Namu engka appalatta pada pajaguru, aga senna pada bola, pada lino, tapi engka dosata pada pajaguru, tunggu dulu. Ya, sampai betul bersih. Sebaliknya, namo degaga appalatta pada bola, pada lino, akko de'toga dosata, insya Allah isa surugani. Iya. Ha, pada-pada tu anak loloe, yakko engka anak-anak mate, na de'pa naballega, isa suruga iya tu. Iya ko mabbicara amalaki, engka ga amala'na anak-anak e, ko de'pa naballega, degaga. Jadi ko engka anak biccu de'pa naballega massempajang, mangaji, mappuasa, semua pahalanya lari ke orang tuanya. Ina tu perluni, Pak.